Estamos iniciando labores, muy buenas noches. Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente. Bueno, señores, ya tenemos a toda la gente que ya nos acompaña, a toda mi bandota que hoy día tras día nos visita en el Facebook. Iniciamos, señores, con el disco número 1. Ya nos acompañan mis ahijados, los perros de Santa Cruz. Otra vez para ese Velas y todas las perradas esta noche. he tenido nuevamente una visión que suavemente iba. Así iniciamos con el tema, señores. Los sonidos del silencio. La escucho en el silencio. Sonido En el silencio. Así iniciamos, señores. Muy buenas noches. Empieza a bailar. Caminaba yo entre las Estreno. por calles guías Es el tema de los sonidos del silencio. Toda la gente de San Panchito, perros de Santa Cruz, ese Velas y la perrada, siempre con el sello que nos distingue. la Biblia Toda la bandota, bienvenidos. Alá, mi Dios bendito, gracias. Ya nos acompañan todos los caquitas, la gente de San Panchito, la gente de Santa Cruz, Y esta iglesia, ese cajas chico, el caquitas, el cacotas, ese chapi. gracias, gracias. Ya nos acompaña el famoso Toro, la gente de la 16, en la de siempre con el sello de la casa. 1,000 personas tal vez más. Gente que habla ¿Por qué sufrir? ¿Por qué llorar? para hablar. Niños de la noche acaban de llegar el Cajas, Caquitas y toda la bandota hoy. Sonido no se podía no puedo oír el sonido del silencio. Ahí está para toda la bandota. Ahí está para el cuñado Ángel Flores, la gente en Filadelfia. Para Maximiliano Cisneros, la gente de Nueva York. Para esta noche para Ramos Rosete, allá en la ciudad de Nueva York. ¡Qué lindo es Nueva York! Alá, mi Dios bendito, gracias, Milagro, esta nueva oportunidad y esta iglesia de poder interpretar algo de reflexión. Gracias, gracias. Toda la familia Astriano, hoy de manteles largos, sí señor. Ahí está para el famoso Chapulín. Lo sospeché desde un principio. Lo sospeché desde un principio. ¿Cómo dice? Personas tal vez más. Gente que hablaba sin poder hablar. Gente que oía sin poder. Ahí está para el famoso chino, señor Rafael Corona, la empresa de Grupo Paisano. No se volvía siquiera
Ahí está para Champi y su gran amor. Recordando la famosa Elisa. Amor, amor, amor. Hasta Chichipic y la ciudad de Yapur. Esta noche, todos los perros de Santa Cruz. ¿Por qué sufrir? ¿Por qué llorar? Si todos los niños Master Boys acaban de llegar para la famosa China. ¡Qué linda la China! La gente de San Francisco, Tepeyaco, Tlaxcala, siempre con su padrino. Venga el sabor. Malditos forever, locos inseparables de la tesis, de la reforma, perros de Santa Cruz, el rumbo, el bicho, ese Marcos, Maffer, el Arturo, hoy siempre. Así iniciamos la grabación del disco número 1. Presentaciones artísticas El Visita presenta. Ahí están los saludos, dice. Una gran felicitación de parte de tu tía Mari, de tu tío Ángel Flores, de tus primos, es Steven, Karen y el pequeño Angelito. Pero muchas, muchas felicidades. Quise sentirlo, quise tomarlo, Toda la gente que nos manda los saludos por Facebook. pero no podía despertar ni entender. Dice Rogelio Corona, Y me hundí. todos te quieren desaparecer, pero no se dan cuenta que solo te hacen crecer y crecer. Lo dicen niños de la noche. Para el Cacas, ese Caquitas, el famoso Champi, con la voz de ardilla. Yo les grité que Todos mis ahijados, niños de la noche. allí no estaba, que los profetas no. Vengan los saludos, dice. Un saludo con la voz de Pato, Patas Locas, para el muy famoso Chucky, hasta Concla, y todos los chuntaros de Concla. Atentamente el Chucky, el Salovino, el Chapulín, ese Monkeys, y toda la banda de Concla, con el Lucky Madrazo, 100% Chucho Vera. Entonces yo necesité ayuda. Quise sentir Esta noche todos los payasitos del infierno, el conejo, quise el bicho, el Joker, el Toño, el bicho, pero no podía el mono y todos los chamacos de la calle son ese Arthur, 100% con el sello de la casa. y me hundía Es el tema. Entren, venimos, entren, nos vamos. Somos los niños Lucky A rezar. y ya nos reportamos. Bienvenidos, Aquí mis regados. era su Dios. Yo les grité que despertara, que la verdad allí no estaba, Se va, se agoniza, se va. que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre, siempre, siempre habla en el silencio. Se va.
silencio. Hasta ahí estuvo el tema.